kejut dam apor neliphan ke lason thotsi nephan ke nangripi noi, lapen ke neli ke pathi longlo pinji. Lapen ke neli lahan lo langhan neli. Lapen nangripi det noi, lapen lason thot a-PAN card not nepi nangphan, lason thotsi neliphan a-PAN card nangji. Adai tame en nangkok. Adai tame en nangkok. Inut Laodung Basumatary pu abangphu abang a-PAN card mudet. Alangli kopi ajoine ne alangliphan a-PAN card mut ma nelitum chini, sitame neli family ma isi hini kachethan alpeng putangte damtang arni dam alangtum kachelang selet lapuson ta ave pu. Sitame alangliphan kopi koson pen ne a-PAN card mutdetlo. Alangli a-dead body tame 31 body kelong. 31 arni si longponlo. Lapen alangliphan postmortem kurisi patumi abang a-dead body tame longpon tanglo, lasi nelitum tame atumi, tumi deme si kevangji pu kachesik kachedang do. Puvoiphit sitame nelitum tame kaprek kaprek asai do pen ajok nelitum vang un-edetlo, si nelitum pini Songdhorom party chepin pen, la organization do KYDA lapen neli bangke isi pu social activist person si nelitum vanglo, ladak nelitum thangna vanpi ma ave sitame kesung keboi det along ke. Ladak ingleng hem hem tun jot kali, kaprek kaprek kesung keboi along nelitum karjap dun kenangsot. Jongsi itum arjap dunde putangte nelitum Karbi akhei ahok ta lele. Lasi isi neli pachini ponji abangke isi rat aphan, isi a-message kipi kangtung abangke, ilitum Karbi Anglong nangdodun chot inut ala akeche aso pu nangkokpo, alangli tribal hai lo inut akeche aso pu nangkokpo, inut akeche aso lapu-anlo Karbi Anglong nangdodun koksi Karbi atum aphan nanglangrok, nanglangplot, non abangke itum aphan a-PAN tame nangkarmut angdeng nangpalerok lo. Lake etheng atum adal lo, lapen non ladak case file lo, non ribomlo, ritali bomlo. Alangli abangke ongdung pachethan abangke, alangli ingnar kebi abangphu pusi alangli isi maybe magic system thek pu sitame alangli jonghe thek pu sitame jonghe chepatu tame alangliphan ribomlo, longvekji lapen nelitum kamatha pon ateng putangte labangso kesung keboi along nelitum tame arjap dun klukji, alangliphan justice pivek nangji, labangso justice kipiji along ta Borjan along hek resel atum, klembangphu klembangphi atum do-an tame cherap chetodun nangji. Lapen nelitum tame kaprek kaprek hamphang asong do-an lapen itum kethe keding amen chingkisi nelitum labangso kalitang mantanglo, kalitang Borsing Engleng alangliphan ahokpet akangsai kepalongji aphan nelitum cherap chetodunji pusi nelitum tame lam klar piponlo, lasi kevangjilang along cherap chetodun sik nangji. Lapen isi ningduk meme, rong akangbura aphan, a-headman aphansi lapuson a-PAN nangkarmut pi putangte chetherak meme khangya. Lasi ilitum ya Karbi atum pini arni pi apotsi kepaphrang nangji, kepaphrang hudet leledet putangte dak ta isi angdeng kipu nangkok meme lahenlo. Karbi Anglong nangkedodun akebe keche aso atumsi pini Karbi Anglong alongle phelang pen nangkechenglok nangkacherai. Ilitum ke Karbi atum ke keduk det akhei. Pini arni itum longle phelang pen Karbi chenglok. Non la-an angdeng jo. Auto chovek chot. Alangli auto chovek chot, alangli auto kethiji aphan lapu-an kabor-i pen alangliphan a-PAN nangmut isi ningduk meme. Lasi kedam kelang tame non alam akai kachere kenangsot. Non alam akai abangke ilitum chere nangsot pu pi pulo. Hako ko generation hako ove abangke, ilitum abangke chekema aphan phere nangji, nane kaphuri aphan phere nangji, itum kachethan pon. Ta non ove abangke itum humanity, that means monit hijai angbong thi kachephere angdeng nangletanglo. Lasi ilitum kedam kevang tame itum kasiksak thekpiklo non. Kedo kedam chere nangpik non apor. Lasi alangliphan tame kopi koson pen a-PAN nangmutdet, bangkethom abangphu do pusi pu, lasi alangliphan justice pivek nangji, alangliphan justice pipe putangte nelitum law and order pen tame kachesaji aphan nelitum bor-iji, lapen law and order atum sitame kiritali aphan chuningri puvoiphitlo, lapen a-family atum aphan tame inut ma inut aphan nepsi alangliphan pachehang nangpo, lapen alangliphan neplongledet arni ma alanglitum a-family aphan tame nelitum justice hang nangkokpo. Lasi labangso justice kipi along kadokave solangdo Karbi Anglong arat tame cherap chetodun sinang, lapen labangso khei kesung ahut, Karbi akhei kesung ahut ke itum song lapen dhorom party amen vangri, nelitum pini dak political jongjung ale puta kali, itum song ale aphan kali, neliphan pi pusi neli political arat chari asong alam ningjedet na putangte neliphan tame ongdung atum nangkelang selet atum dopik, neliphan adhek atum nangputhai. Pini labangso kesung kerapdet along alangli ke meyang social media along aphan chot methang jongjung ale aphan chot pu nangputhai. Ta neli methang jongjung ale aphan ta kali, neli rat chari asong ale long nangji aphan kali ta kesung keboidet ahut abang cherap chetodun si nepu lo. Neli ke ladak chot kalilo, neli thekthedet reredet tame neli khei lapen longri longpat kesung lapen Karbi akhei kesung do-an along neli kengkam kachejorji aphan chesik do lapen arjap phluksi kai ke.